N ten tempu pa nha karni propi. Liga manhan go. Ten chance. Não tem tempo não. Não tem tempo nha carne. Não tem tempo. Entende? Go! Ministro, me desculpa, live é uma hora. Live é uma hora, tá acaba. Me desculpa, nunca pude fazer nada, mas não tá fazendo mais uma hora, ou às vezes até mais duas horas de live. Nós, nós que decide. Ok? Não tem tempo para carne. Enquanto o ministro está na cama, para morrer de manhã, entende? Tem que estar fazendo a feijoada. Nunca pode brincar com isso. Ok? Então, gosto de que um gajo tá fala rápido e tá. Mas já está. Ágil. É uma hora, meninos, uma hora. É uma hora. Gosta para não fa fala rápido, sim, antes. Para, para quem entra, sai, sai rápido. Entende? Gosta, é uma hora. E agora tem tempo para carne. Agora tem tempo para carne. Que carne ligou. É que é brincadeira, meninos. Não tem tempo para ele. Pera, tô na põe. Mas, meninos, e Nhos dexa panki pa la po dipos N ka kre ben xatia ku panki N ka kre ben xatia ku panki Bo ta intende? Ami N kre dal moral pa e subi na vida Ami N ka kre distrui-l vida Ta intende? Ken ki distrui-l vida dja tenta kaba ku el dja dja tenta afasta del pamodi ka konsigi Bo ta konprende? Ami nau ami N ka kre kuza ku panki nau Ami N kre pa panki safa na si vida la Wala nton ka meste ben kuza podi dja N oia mi ta kumesa ta kre i fala Intende? Ka bali pena. É, ami sim, nha mano. Ami sim, mi ka kre konfuzon ku panki, ami kre pa panki safa na vida, nha mano. Keli ki ka kria pa panki safa na vida, dja djal ku faka na kosta ti ki fuji. Ti ki fuji, pamodi dja oia ma ku panki, ma nada ka ten ki ganha mas. Pamodi antis e pensa kre meta pa panki na live, meta faze palhasada, ma tudu algen ta ben oia si palhasada, pamodi e ta iludi ku numero. Kantu dja oia ma nada ka ta da, gosi dja ba txupa pila la pa otu ladu. Tambi, la undi ke txupa pila? La undi ke txupa pila, vida ke bon pes. La undi ke ba txupa pila, es anu nhos ta ben oia. Algen ten ki ta more. Algen ten ki ta more. Undi kes algen ke tra fotu kol, undi kes algen ke mistura kol, ten ki ta more. Mi nkonxe se ba. Ami mi nkonxe ba. Pera nhos ta ben oia. Dja N ten 4 anu ta fla nhos kela. Ainda nhos ka kridita. Pera, si kela, si kel anu li nhos ka kridita, nhos ta ben oia. I dia ke ka atxa ningen pe da, e ten ki tra si propi familia. Pa nhos brinka ku el. E tene tudu kuza na boka ki nhos ta kre gosta. E ta ben ku buska pena. Ah, minis, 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 nhos kre, nhos sai tobi pa ke es sta doidu, es sta doidu. Es ta mas vis. Vida ki é bon pa nhos. Vida ki é bon pa nhos. Ó kes ka tene argumentu, es ta, es ta txomanu di dodu ku mintirosu. Ba ta intende? Ka nos perde foku, nos fika senpri spertu. Na ta kaska adju. Kili ki é bon pes. Ó ki nos ta bai, nhos ta anda senpri ku un grandi adju dentu boisu. Pa undi ki nhos bai, asi el ta sende la na boka di infernu. Bu ta panha grandi adju i bu ta panha un kuzinha di di sal asi. Sal asi ku ta panha. Bu ta panha sal asi, bu ta inbrulha na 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 un papel, bu ta po sal gros dentu boisu tanbe. Pamodi es tene odju gros. Entende? Es tene odju gros, es ta ba sende la pa porta di infernu. Entende? Oia, el undi ki meti boka, tudu ta straga. Entende? Pur isu, pur isu ki N ta ora, N ta ora, N tene kel orason ki N ta faze, ki ta fika ta treme, ta pega-l na rabu. Mi fitiseru tudu ta pega na rabu. Oia, N ta pega, es ta fla-m asin, Zé, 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 dexa-m bai, pur favor. Djo pega-m, ba dexa-m bai, ka fla ningen go. N ta mostra, N ta, N ta nborka-l kopu dentu kaza, N ta reza-l so dodu mo. Ta djia-l so orason ki el ta fla, el ta, oi, el ta fika dentu kaza ta transpira. Ami, ami ki é bon fitiseras, mo, N pega un monti fitiseras. N tene un ki N prende dentu kaza la, ki e txora, e txora, e txora, dja nunka mas e ka bebe mas na kopu mas, e ta bebe so na garafa. Bo fitiseiros ka ta bebe na na kopo. Bo é Dada Tag la. Dada Tag tanbe ta senti. El é un bon fitiseru ki sta la. Entende? So ki el, el ten, el é sin, el tene, el dja tene otu tipu di, el é fitiseru di, di odju. Dada Tag é fitiseru di odju. El undi ki odja el ten ki ta panha, el ten ki ta roba. Entende? Maior ladron ki ten dentru di Europa el era ta ki. Entende? Tá, deixa eu pôr tudo vinho para senão, senão de caralho fica sem, sem vinho para beber. Lá está. Eu ponho a coisa que de manhã, aquele dia é a primeira parte. Kel é primeira parti. Kel é primeira parti. Manhan N ten ki ta ben ku otus kuza. Pur isu ki N ka faze fejoada mesmu. Pamodi mi si N ka tene kuza ben preparadu, N ka ta kre faze. Ntende? Ba ta konprende? Dipôs bu ta pô-l dentu di alumíniu ki gostu ta pega tudu uma brabu, nha mano. Ntende? Mi N ta inxina nhas fãs ta faze kumida. Dia ki nhos faze kumida sima N ta faze, nunka más bu ka ta ba restauranti. I si bu, olha, bu ta poi asi na alumíniu, bu ta fitxa. Bu ta fitxa, bu ta dexa dentu panela. Asi, bu ta dexa dentu frigorífiku. Agora la, limpa mô pamodi N tene mô xeiu di kuza. Ntende? Sinon, nhos kalma. Nhos kalma. Limpa nha mô. N panha un lajeti li. Pode entende? N panha un lajeti pa N da un xerinhu na nha mô. Dipôs N ta limpa nha mô gó sima deve ser. Pode entende? Pamodi gósi N ta pega di kel ladu li. Entende? Manhan, manhan. Limon ka ta poi, limon ta poi só ki N ka ta frita karni. Entende? Limon ka ta poi gosi. Kela N ta dexa la, manhan N ta kunpra xorisu vermelhu, xorisu pretu, repolhu. Pamodi N ka kunpra kela, sinon N ta fazeba gosi li. Sinon N ta fazeba. Si N tene xorisu vermelhu, xorisu pretu ku repolhu, N ta fazeba gosi li kel fejoada. N ta fazeba, ma, ma, omenus dja N tinha ku, ku nha arroz, N ta kume fixi. Mas ke ki sen kela ka ta da-m, kela ki feijoada ki N ta fase. Nton, N ta kume nha restu kumida di onti li. Ya, N ta kume nha restu kumida di onti, N ta fika nha fixi, manhan N ta faze kumida. Ah, ta ka nen ka ten mutu fomi, N ka ta konta nhos mintira. N ka tene mutu fomi, pabia festa za ta txiga. Bu sabe, antis festa nu ta fika ta pensa txeu. Ya, ou nau? Nu ta fika ta pensa txeu. Mi nhos manda dja clear live mo. Nhos manda dja clear live. Manda já aqui live. Nhos manda SP, SP também live. Corda, corda, cor, corda, corda. Corda mano. Steve, é mori, minha mano. É mori, é mori. Meu irmão, Steve. Não, vem só para falar bom Boa noite a tudo alguém. Bom, tá falando uma coisa. Obrigado. Oh, que, aquele semana que passa, tem a festa de, de Tony Fica lá Paris. Muita alguém tá fica tá pegando, tá falando. Oh, o irmão de Josa, o irmão de Josa, o irmão de Josa. Yeah, yeah, yeah. Oh, mas não, já também seguiu, Steven, já também seguiu. Eu ignoro você. Depois, depois a mim fica, fica tá, tarança, tarança. Muita alguém tá bem na mim. Abo, abo ki é irmon di Djoz, amigu di Djoz, bu staba na live, bu staba na, na faze kurtu i munti argen na live. Dipôs ami, N fika spantadu, so ta dansa, so ta dansa, so ta pensa. N entra kaza, N fla nha mãe, gosi ami é famozu sima José, mo. Ya, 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 abo, abo gosi, uniku bai argen ta dau ma pode, bai Steve, bai nha amigu, nha ta ben sigiu, nha ta ben partida, bu koi bu foto ki N partida na nha story di bo. Obrigado, obrigado, obrigado. Ta kaba é brabo, bai bazofa. Não, boa, boa é brabo. Sempre um ata yubi bu live, sempre um ata apoio. Yeah. Um ata apoio. Yeah. Steve, ele tá está na Paris, ele tá trabalha, ele tem esse bom trabalho e, e na cozinha, no tá yeah, gosta, um gosta de trabalho na cozinha, um gosta de fazer tudo coisa, para morrer cozinha. E minha, minha coisa que um gosta desde pequeno. Boa. Ami so n ba Portugal, não, so n ba Paris n ta ba panhau. Ya, ben panhan, nu ta, nu ta, nu ta obi nha trabalho. Si Ya, ya, ta ba panhau. Abo, abo bu ta mora ku mãe, bu ta mora ku mãe ku pai, né? Ya, n ta, não, n ta mora so ku nha mãe. So ku mãe. N ta, n ta ba, n ta bai, n ta ba panhau, n ta fika, n ta fika ku bo la un tardi, mi ku bo, ku bu mãe. Ya, obrigado, obrigado. Ya, n ta fika la ku bo, nu ta kumi. Abo ka ta bebe pa nos, Steve? Não, mi ka ta bebe, mi é argen dretu. Ami é argen dretu, N ka gosta di Boa, bebe. nha irmon. É si própi. Não, É si própi. bebe Kontinua ka si. bom. Ami N sta na nha kampu, bebe ka bom. Ora ki N ta ba festa, N ta ba kurti nha festa. N ta obi kuzê ki argen ta fla-m. Ma abo, Pamodi, abo, oh, N abo, fika. abo festa, abo festa ku ta bai, kuse, kuse ki bu gosta di bebe na festa, Steve? Oh, festa brinka ku, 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 ku argen ki ka ten kabesa mariadu. Bons argen ki ta, ki ta brinka, ki ta ri. Pamodi koverdianu, mi N ka munti kurti koverdianu. Não, Não, ma kuse ku ta bebe, tipo, se bu sabe cabo-verdiano é sima tudu raça, só ki nós é mutu brabo, sabe, nós é brabo, nós, nós é algen dretu, nha irmão, na fundu, nós é midjor algen ki ten na mundu, ma só ki nós nu ta pensa txeu, nu ten txeu, txeu, txeu opinion pa nu da dimás, ta ntende? Sabendu ki bo dja nau, bo ka ten opinion pa da, abo ta bai pa ba dansa, pa festa, ma kuse ki bo gosta di bebe? Red Bull, Coca-Cola, kusa ku gosta di bebe? Não, mo só Coca-Cola, N ta bebe Coca-Cola, dipôs N ta panha nha xixa, N ta, N ta, N ta xinti, N ta kurti. Amo, ami sempri N gosta di kotxi pó ku kizomba. Afro house N ka munti gosta, argen, argen ki ta droga minins, kela N ka gosta. Kes kusa di yuka bars N ka gosta. Oh! Yeah, yeah. E kes algen di idadi, kes omis o kes ten idadi, kes fika bedju, es ten ki ta droga mosas pa es deta ku el. Ya, un goia No, bo, no, bo munti ka kel meste, la. bo era pasinho nobu. Kantu anu bu ten, Steve? Kantu anu bu ten, Ami Steve? tene 29. Pô, bo sta nobu, Steve. Ma, mi, 29 anu. Steve, N ta traba bo ku 25, 26 anu. Ah, tur algen ta da pikinoti, ami ten idadi más grandi. Sim, ma, ma bo dja dja un é altu, bu ten 1 metru e 85, 90 por aí, né? Ya, N ta mostra-u, N ta mostra-u. Yeah, Asi. fica lá pa lá. Não, Steve, mo, Steve é bom homem. Steve é bom, Steve é bom homem. Nós pequeno, nós senhor arranja um homem que ele não sabe na vida. Ele é homem que tá discute comigo. Olha, Steve é bravo, olha. Grande. O Steve é mais grande que ele, mo. Steve, Steve, abo crê mais grande que mim, mano. Ya, ya, Hã? Abo é aí, tu já diga. Hã? Não, para não ir de pé para cabeça. É bem grande, né? Ya, mi um bocado, ya, mi grande, mi grande. Boa, meu irmão. Porra, abo ka ta sombrado não, nha mano. Yeah, Steve, nha amigo, Ya, mi ba, nha amigo que bu faze ta na pô desse outro já alguém, gosto de sinergia. bu ta pô outro alguém Gosto num live ta cabo. Ô Josan, hoje nha papia ku bo, N ta contente, força pa bo, faze txuba ta txuba, bo ku panki, fa, bu fala bem ku panki, bu tem razon. E pa pô, e pa pô panki ta abre olho, bu faze kuza fixe, pamodi e ka ta Tenta poi ludi ku panki junto ku nós. Bu ta fala, bu ta um conselho, pera. Pera. Meninas manda panki live lá poi. Kel rapazinho li, N ta jura um gosto, N ta kre obi-l ta papia txeu. Para, dja N poi panki. Panki, ben li E pô ben um rapazinho que gosta famoso no Paris também. Yeah, onde que eu vou? Punk! Olha, queria apresentar também um brother nice que ele também soube fazer amizade com ele, já sabe, mas, mas, mas nós fica fixe. E Punk, e, e, não, pera, Punk, ouve, você que tem pe flow como conselho, depois vou falar com o Punk. Mas vou cortar o Punk, deixa o papel. Yeah, Steve, pode falar. Punk, a mim tá flow, fica na bu trabalho, Ka bu ludi ku algen duru, ludi ku a Satanás, fika foka so na bu trabadju, dipôs bu ta ba más lonji, pamodi bu tene bu tene bu tene konsertu pa da na Algarve, ba da bu ba da bu show fixi, da un toke fixi, ka ozerba mundu ta papia na bo, fika na bu trabadju, bu ta ser más subidu, dipôs obi ku Juzé, nhos ta da txuba ta txuba dentu live, Ka bu ka bu obi boka mundu pamodi oji en dia argen kre yubeu kai so pamodi ka bu iludu ku satanas pamodi satanas ta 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 kre obeu di baxu argen argen mundu di gos ta kre odjau ta brilha pamodi abo na na tempu di koradel ki bu ta falaba purtuges ku José ku rei Elder tudu argen ya gostaba di bo Pura gen nha gostaba di bo Bo bu staba pa riba Bo ki ta mandaba ku José Bu ta da txoba ta txoba Bo ku José nhos ta po maskra. nhos ta pô tura ta tura, nhos ta pô txuba ta txubi na na internet, é José ki pô abo ta subi, nem bu ka staba baxu, bo ki ta manda bo ku José. Ami N ta fla-u di korason, N gosta di bo, N gosta di José. Fika na bu trabadju, ka bu foka na Satanás, djobi pa bo. Si bu ta djobi pa bo, bu ta entra na live di algen ki ta pô alegria, bu ta fika fixi ku algen. Ningen ka ta txoma-u di lus, ningen ka ta txoma ta trata-u mal, ningen. Abo bu sta la Purtugal pa bu trabadju, foku na bu trabadju. Bu pode papia. Kela na, na, é si propi, ya. Tudu kuza é foku mé, kela é ten ki foka, si ka foka ka ta da, nton é. Riba kuza li po foka, po ka liga, bu ata fai bu trabadju, bu ata, bu ata da mural, sempri juiz na kabesa, po fai kada vez po trazi mas kontiudu, mas novidadi, mas kuza Ma dretu. panki, ma panki, N ata fla-u, ami N ka ta falta-u rispetu, ma ka bu po maska, Óra ki bu ta pâpia ku Juzé, ka bu pô maska, ka bu pensa na Satanás, pensa na bo. Óra ki bu ta, óra ki bu ta pâpia di un kuza, foka na bo, ka bu foka ku Satanás. Yeah. Pamodi Satanás ka krê odja-u ta luri, pamodi Satanás ta fika ta, ta subi sô pa kuza mal, pamodi el ta ba, el ta fika ta, ta rola kabésa, ta ta sima dor. Ka bu foka na Satanás, Pamodi na kel na kel anu la, na dizembru, sempri el ta ba Purtugal, sempri el ta ka el ta ba Kau Verdi, so el ta droga mininu, el el kre mata algen. Se ba, ningen ka gosta del. Se ba so ku dinheru ki algen gosta del. Abo, ka bu foka na dinheru di Seba, pamodi Seba ta kume na bo. Ku dinheru el ta kume na bo. Abo ku Juzé nhos ta po txuba ta txubi na neti. Bo ku Juzé nhos ta manda. Claro, mi ku José, mi ku José, yo, mi ku José. Nós é um entendimento de live. Yeah. Não, tá, a Nós mim, tá na a mim live. está, yeah, a mim está contente de falar com bo, que hora eu ouvi a live, José tinha razão. Pa morrer, e que faltou respeito, e fala a verdade. A hora que botar papia com Satanás, Satanás tá por debaixo. Pa morrer a bo, a hora que botar cobre, a hora que botar, a hora que botar fazer coisa de de palhaçar, e gosta que botar fazer coisa de palhaçar em cima ele, pa cobre, pa fazer coisa de palhaçar, a hora que botar fazer coisa de palhaçar, seguidor tá bem, seguidor tá fugir de bo. Minis, minis, por favor, Steve, Steve, desculpa cortar o meu irmão, desculpa cortar. Minis, minis, a nós, a nós é diabólico. Olha, olha, nós olha, artistas ku pessoas ta fazer live, até comenta conta falso. Nós que até comenta conta falso que problema compra Steve. A nós é espírito de Satanás. Nós ouvimos coisa ali. Steve que tá comprado. Steve que tá consegue comprado. Steve tá trabalha. Steve gosta de mim. Já prova há muito tempo. Steve impõe na live com o Punk, Power Punk é MC, é um MC que tem que te brilha, nunca quer para Punk cai. Já, já estava na 4.2. Não, 4, 43.2 tá subi. Já perdeu os seguidores, se pode faltar respeito. A mim que quer pedir não quer subir. Ó quem tá está na minha trabalho, não tá pôr punk, ó quem tá está na minha trabalho. Alguém acima Steve, é sempre junto comigo. Para poder me quem que gosta de mim, é junto comigo. Não, a mim tá comigo. É muito que sabe minha líder. A minha líder de 4 vezes 4, a mim tem alguém que gosta de mim na todo canto do mundo. É. A polícia pensa mesmo Steve que gosta de mim, ó. Eu não estou mais juiz. Não. Yeah, é claro. Steve, o público continua a falar. Desculpa cortar o Steve. Fala. Bota, bota Não, fala. a mim, Já a te mim gostou. tá da- Já, já falou. Já falou, manda seguir, babó. Manhã é certo que não seguiu. Não preocupe. O público fala. A mim, a mim, a mim gosta de Boco José. Boa. Punk, Boa. faz o trabalho. A bo, já você sabe que Bobo é artista, já você sabe que Bo é homem de, de música, a bo, o pode subir. Mas só o taba atrás de Satanás, o taba de para baixo. Só dá chuva, tá chuva com José, vai fazer o trabalho largado, o tá por chuva, tá chuva com, com meninos, cultura, alguém com a família, com o irmão. Depois, foca só na, na música, para pessoa com bom alguém, eu vi só coração humilde, só fé. Depois, a mãe tá fica contente, a hora que você tava, a hora que você tava a ouvir, você tá mostra o cachê, e tá fica contente que você tem bom cachê. Entende? Próprio, ah? E sim. Abo, abo nta kel, abo nta kel leba José Algarve, mas so ki José já sta riba de hora 23. Ué, Dunia, você que fla? Dentro 3, dentro de Algarve, só fé lá, a campaninha. Nta kel lebaba José Algarve, go, juro, Yeah, go, man. yeah. Mas, Poxa, não era mas, como nada, go, mas man. N ta fla un kuza, Panki, José é argen ki ta foka na si trabalho na, na Insta. E ka pode ba na kou ki argen ta faze kuza, ta faze palhaçada, ta faze kuza di merda. É pamodi, ora ki bu ta faze ta. Show, mo. Que José também pe anima palco na show. Ya, ya, animator. José é Animator, ya, animator. animator. Ya, e ta Ya, argen, ora ki. Abo, Ô, minha, Panki. ô, segundo, Steve, abo, sta, abo Steve dja, dja entra dentro di mi, sta, ki dja nin ka ta pode papia. Steve ta papia tudu kuza ki N ta papia, mas só ki Steve dja konxe-m dretu. I ami N podia baba Purtugal sin, pa N ba da panki moral, mas só ki Steve bo konxe-m dretu. E txeu trabadju pa mi pa N faze tudu kela, dja abo sabe ma N ka ta baba, mas N ta da-l moral go. Yeah. Ma Steve dja konxe-m dretu. Yeah, yeah. Steve konxe-m dretu. Ami N kre apoia panki na kel festa la. N kre pa tudu ken ki sta na Algarve ki gosta di mi, pa nu ba da panki si moral, padi panki algen dretu, el é di festa, el é sabi fase festa, N ta fla, klaru, N ba odja-l ta kanta, el é sabi fase festa, el sabi poi si kuza dretu, panki na si na palku el é dretu. Nton, Ami ami N N ta kre fla pa un nu ba kuza. djobe-l, pa ntende? N ka kre da ningen prujuizu, Diskulpa, ami N ka José. gosta da ningen prujuizu, mesmu si N ta Diskulpa. manda-l boka, kil kila, mas festa inda ka kumesa, N ka N kre pa si festa kuza, N kre pa nhos ba da-l kel moral, pur isu ki N ka sta kontenti ki nhos para di sigi-l. Nhos perdual nhos perdual é por isso ki nha mano nha Steve fla pa ora ke ta fala ku mi pa e ka ta usa máscara abo kel rapazinho Steve li é um grande homi ki sta li ha nhos faze muito cuidado kel li Panki, José ka ta fla panki, ami kel por kuza exemplo ki si jo. staba na caminhada nta baba e el dja nta poba David aí el nta poba como nhas testemunha Yeah. Panki, Não. ami N ta fla un kuza. Bu ba Merka, bu ba Merka, bu entra karu di Satanás, Satanás kre ki bu ta briga ku pregu. Pregu é bon rapaz. Bu po paz, ami N gosta ki bu po paz. Si bu staba na prezu, kel rapaz nen ka ta kudi di bo, mo. Satanás nen ka ta kudi di bo, pamodi el sabe ki bo bu staba pa riba ku pregu, pregu. Bu txiga la, bu txiga la Merka, bu subi, bu subi, bu subi ku pregu, bu pregu, tudu algen ta fika ta fla, ah, panki, panki, pregu, pregu. Nhos é sima José ku bo, bo ku pregu, nhos sta dos, dos artista humildi, humildi. Pamodi algen kre ki bo ku pregu, nhos sta di baxu, e ka subi. Pamodi si bo, bu ta fika na bu lugar, so ta djobe bu trabadju, nen bu ka ta obi ku Satanás, ka ta konsigi kel géra di karega bas. Kel ago. Kel no, kel kel ago. Carrega vaza. Steve, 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 você está dentro de assunto. Steve, foi uma coisa, Steve, vou botar tudo live, Steve. Ya, N ta obi live, pamodi ami ora ki N ta obi live, N ka ta obi live di palhaçada, N ta obi live ku bon assunto. Ora ki José ta, ora ki José ta fla un kuza, nhos obi José, mas José é omi di live, José ki ta fala dretu, José ka ta fala merda. Sima bo Panki, abo si bu ta foka so na bu música, bu ta fazi clip, bu ta pun bons argen na bu clip, tudu argen ya kurti. Bu pode pô bu família, bu pode pô bus amigu, bu pode pô bons argen. Bo ki ta manda na, na Cabo Verde, mas bo ki ta foka na bu música, foka na bu música. Ya, claro, kel-la. Sempre foco na, na, na música. Minis, minis, ka nhos ta poi nomi di 13 mil kilu na nos live. 13 mil kilu gosi eskesedu, e ta ba xupa pila la na live di kes angolanus ku angolanas, pamodi N ten txeu kuza di kilu pa N mostra povu, ma N ka ten ténpu pa kilu inda. Minis, kilu é ómi ki ta pega kriansa, ta moka, ta filma, ta manda-m. Ami, Juzé, N tene más di 15 vídiu di kilu ta moka kriansa. Si N ata konta mintira pa N ka ser filis i si N ata konta mintira pa N ka oia nha maior ki ma Portugal na Natal. N tene mas di 5 video, 5, kel é sertu, di kilu ta moka kriansa di 16, 17 anu ta filma ta fla pa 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 pito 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 ta ta filma ta mandan pamodi kilu kria fama a forsa kilu kilu. Kilu, dexa-m ka ta papia di panki, pa minis, pa panki sta ku nos. Panki gosi ka nu tenta pol pa baxu, poi panki sta ku nos. Mas panki tanbe nu tene di sel dossier guardadu ki dia ke da paruru nu pode tra si dossier. Ba ta intende? Mas panki gosi ka nu faze kela ku panki minis, pamodi panki sa ta buska si pon di kada dia. N atxa ma merese pa es ser Ah, djudadu. mi ta Es sta li ku nos. Jos, Es sta li, Jos. es sta li ku nos na live, nu tenta da-l kel moral. Mas 3.000 kilu, ami José N tene 5 vídeo ou más di el ta moka kriansa. Mi si N ka ta konta mintira, pa N ka oia nha mãe ki N ba Purtugal. Ami N ka ta konta mintira. Wala. N kre fazeba un grupu pa N partilha pa kili kela, mas komu el kre fama a forsa pa el ka ten kontiudu i si boka ta txera mal. Si bu papia ku kilu di 50 sentimetru asi, si boka ta txera sima sgotu. Wala. Kilu, dja N avisaba bo pa bu ka brinka ku mi, ma bu ka ten letra pa mi. Bu, bu, bu sta ta da ma bo bo ten kili, bo ten kila. Kila, bo nada bu ka tene. Abo uniku kuza ki bu tene é pa bu sta na pé di algen ki tene pa pode tenta parse. Pamodi abo, uniku kuza ki bu sabe é tenta ingosta. Sima bu ingostaba na Satanás ki era-u. Ben dadu ki bu dizaparese, ta mi, nhos sta tudu dizaparesidu, pamodi nhos sta tudu kontratu ku diabu, nhos ka ta pode ten lus txeu tenpu. Ah, bai kila. Aquilo gosta ta traze angolanos ku angolanas ki rapasinhos novo pa engana, pa engana. Ali ta konsigi engana kes crianças, rapaz di 15, 16, kes rapaz tudo ki gosta di anda ku kasa na ponta cadeira, 3 mil kilo, tudo ta engana, 3 mil kilo, e ta filma mudjer. Steven ta bai mandau. Ya, Ta mandau. ya. Abon ta mandau, Steven. Nga ta reserva, nga ta yubi 3 mil kilo. Ta Não, usa ta só mandau algen ki Steve. ten asuntu. Steve, Steve, abo ba ten Ya. fika famoso, ma ainda bu ka, abo ainda bu ka ten compreende go. Modi ku a ta ben fika famoso ku ta enfronta ku fama. Nga ta ben mandau vir 3 mil kilo. Tudo keli ki pediu bu ta faze, kuse ki bu kre gol. Nga ta ben mandau. Ya, algen si si 3 mil kilo ta papia ta ta manda kuza. Bu sabe pa Natal li? Ah? Bu sabe Portugal na pa Natal? N ka sabe, pô, N tene, N tene, N tene, e pá, inda N ka sabe. Pamodi, bu kre paga-m viaji, pai? Não, não, Ah, não, sai pa Natal. Anton, pai, ki ka ta, algen ka ta perguntadu si bu kre ba un kau, si bu ka ta kontribui. É, é bom porque é normal pa paga viagem. É. Hã? A outra melhor, eu também, um dia, um dia que me dá Luxemburgo, tá pagando viagem também. É, aquela. A mi, não, abo, a mi, a mi ka, abo pergunta-m. Abo ku ta pergunta, bu ten ki ta justifika, bu ten ki ta argumenta pamodi. Pamodi Não, bu José, ta bo ki fla, moço, bo Não. ki fla, moço ta é bu mãe. Não fla só Não, também N Portugal. jura na asuntu di 3 mil kilu mantém vídeo. N Ah. jura. Ma na asuntu di 3 mil kilu mantene vídeo pa algen sabe, N tene vídeo. N ata ben manda Steve. Abo Ya, ka ta manda pa. ya, kel, kel Ta asuntu. manda Steve. Ya, kel Ta asuntu. manda o Steve. Bu Panki, ta ben odja e kel di asuntu tudu di kele kuza, ki bu pidiu, ta papia ki di bu kuza. ten amizadi ku el, Mi ten ki filho gosta di 3 mil bo. kilo. Mi ten um filho que está com branca, moço. É. E aí, Mi ku ten um lá, mi branca, otu ku mulatinha, mas so mininu. So mininu. sabe, ó, que Não, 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 É bo ka konxe nos draga? So Não. mininu. Um, Ele é um próprio tem piercing ou tatuagem na algum calce. Nha brother, quilo canto se fama acaba que queria aparecer na nha pé. E manda um monte de vídeo, ah, um monte de vídeo, e manda com conta falso. Depois ele vem falar, José, ah, é melhor bem, é, é, é te entrar para perto. É bem jogar, jogar comigo. Amigo é mais perto que ele agora. Mas enfim, tem um monte de vídeo de 3 mil quilos. Cara. Yeah. E depois gosi, e criou esse ta pega Pandora para filmar. Pandora é uma menina que tá está e tá fazer live também de vez em quando, nunca sabe se nos conchela. A mim um hoje na YouTube, para morrer como eles mandam como 3 mil quilos está desaparecido. Quer dizer, mas está desaparecido. Menino, 3 mil quilos que está desaparecido. 3 mil quilos, se ele conta falso, tá escreve seu nome. 3 mil quilos que está desaparecido. 3 mil quilos, se entra na live de Pandora, ou que menina que chama Pandora, ou Pandora, ou Pandaia, ou que que chama, se entra nessa live, porra, mo que que tenta na de nós, se nós que é rei de internet. Porque ele tem gana que ele que conche vida. 3 mil quilos está ali, 3 mil quilos, se você está ali, o Tobi, que cada sabe, mas os vídeos, brevemente, até bem olhado, para todo mundo sabe, mas é um porco. Abo, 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 abo é espírito de Baltazar. Ah, Jo. Ah, Hoje chuva tá E chuva, pague mano. colha bola que até existe. Para você ter existido, para já receber há muito tempo. Yeah. Chuva tá chuva. Oh. Pan que tem Vinte vídeo, quilo tá pan com que tem máscara, vídeo, como tá- diz, como diz. Pan que tem vídeo com. Yeah, mi não, mi creio, mi não. A mim não. E agora, vou aqui escrever o nome ali, com conta falso. Pô, pô. Lumi na panki. Po poi lumi na panki. Poi panki ka ta kome, panki ta ku mudjer. Claro, ela também, eu mesmo que menina lá. A mim, a mim mulher, mano. Panki. Ô Panki, sou cabo liga Satanás. Panki, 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 bu ta preferia, bu ta preferia ser e pobre pa nunka bu ka ser riku ou bu ta preferia da kadera pa bu ser riku milionáriu? Não, que ele tonda, tonda fla tonda fla pa tonda, pa tonda percebe. Yeah. Bu ta preferia ser pobre a vida ou bu ta fladu só basta bu da kadera bu ta ser riku, milionáriu, tudu kuza ki bu kre na bu vida bu ta ten, mas bu ten ki ta da kadera. Mas N ta flau ma era era go só nun algen go era pa daba kadera na na i pa Nelson Semedo mokaba bo na furu. Kela nunka no, kela no, kela também ka kre. Kela nka Nha mano, nton, nton bo ka sta focado em ser milionário? Não, para, José, se bu ta toma, se bu ta toma kela? Não, Punk, Punk, a mim fazer, Punk, Punk, mim fazer uma pergunta, bo ka pode fazer a mesma pergunta, fazer um outro, então respondeu. A mim, a mim tem que dar a verdade. A você, ya, a mim, a mim ka ta toma. Para, se bu ta toma. Hã? Se bu ta toma. Não, mas fazer uma outra pergunta, queria fazer o Punk. Ya, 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 deixa fazer outro, vá. Para, ya, a mim que ela ta toma, vá. Para poder fazer o de meu. Ya, faz, vai, claro. Ya. José. Ya. E bu ta setaba homem, bu ta setaba homem. Abo, gosto de pôr, pá, pá, pôr dado 3 mil conto, gosto de, pá, e pá, pá, só dado 3 mil conto, gosto pa quilo, pa quilo. Fodiu, pa, pa cubo, ta toma o quê? Pá, 3 mil conto, só que lá. Porra. Sim. Yo, 3 mil conto, é 300 mil euros. Pai, pai, porra, pai, 3 mil conto, pai. Pai, que a mim dá, dá milhão, um flama bom, mas silêncio se medo, rebentava o furo, mas você tinha tudo coisa que você no mundo, mano. Não. Ô, José. A mim também dá pouco, tá? 30 mil euros. 30, e olha, 30 mil euros, 30 mil euros. Não. José, não tá fazendo. Claro, E nunca te toma, mas, porra, e, punk, abo, abo, a mim ofereceu tudo bens e materiais do mundo, me ofereceu ser milionário, mo. Só para tomar na carreira de Nelson Semedo, meu mano. Não, nunca te tomo, nunca te tomo. José, vou querer, José, vou querer, vou querer que, vou querer ser, vou querer, vou querer que guetarou na, na furo, o travestarou na furo. Hã? Dje o travesta ki ta dau na furu pa mil pa mil kontu. Mil kontu, rapaz. Rapaz, abantona nhos tra nhos karera pa kontu nton. Porra. Abantona a nhos tra karera pa kontu. Abo karera ta dadu pa milhon, mo. Abo tra karera pa kontu. Si ta da pa milhon. Bom, Punk, Steve, pera fazer outra pergunta. E Punk, Punk, Yeah. Outra pergunta agora, mano. E, imagina, imagina, bu ta fladu, gosto de punk. E, e se bo, se bu tem um relação bo com Renato Sanches, um relação sério, pe, pe dona furo, e ma, ma bu ta ser presidente de Cabo Verde e ma, e ma bu ta dadu 25 bilhão, bilhão de euro só pa e só pa e, e Renato Sanches rebentou a carreira. Gata toma. Gata toma. Tá, e, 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 e pague, pague, pague. Porra. Minha mãe, você tá tomava tudo que lá só para dar na carreira. A Gata- a você, a botar coca, tudo é para carreira. Você tá tomava só para na E carreira. bom, toma. E bom, tá toma. Não, mas porque pode fazer a mesma pergunta, fazer outra, pai. Não, amigo, vá, vá, a mina que é langa tá toma, vá. Vá, vá, para, xandori meu, xandori meu. A mim tá toma só Tava. um dia. A Para, mim tá você toma só tava um pa dia. Ronaldo, do, doce bem, se masta, pero um pa cubo, tá toma. E pera, outra vez. Consegue falar, pai? Steve, é um flow aqui no tapete nos ossos, pois espera. Steve, o 30 sabe. Yeah. Calma, Steve, Ué. deu antena quase uma hora. Ya, hoje, E consegue falar, consegue falar, pai? Claro. ya, José, buta, buta setaria, que o Ronaldo, dou tudo se bens que tem, pero o pé rebentou o cu. Buta toma? Minha mano, a Lene tá falando coisa de verdade. E que ela que tá contando uma mentira. E se ele deu tudo se bens Ya. Ki tene tudu si bens ki tene, nha brother, kel-li txeu dinheru nha mon. Nton, é kel-la ki N ta fla-u, bu ta seta pe. Nton, nton la dja bu da 1 a 0 pamodi la nton nha kadera N ta da pa bo, di mi óki N ta móre, N ka sta bai ku nha kadera nau. Nau, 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 nau. Ala dja, ala dja nton nha kadera N ta da pamodi mi óki N ka ta móre, so nha spiritu ki N ta leba. I N ta da, má N ta fla tudu nhas fans ma dja N da nha kadera na CR7 pa N orienta nha vida, mas tudu nhas fans ta fika riku. Tudu! Tudu! Grasas a nha un braku kadera. É? É, klaru. Tá, si ke. N ta pidi, N ta pidi so Sinhor na seu própriu pa djuda pa ka Porra. Ah, vê, kela u ta toma, Cristiano Ronaldo u ta toma. I N ta toma i, i, i live ta fika gravadu. Mi ta subi nha boka, porra. Tudu bens di CR7, nha manu. Ami nha kadera, ami N ta koka na kadera, mi ten ki konta ku nha kadera, nha kadera N ka ta da pamodi N ka gosta di da, mas si N dadu tudu kel valor di di CR7 pa N ka da nha kadera, nha manu, N ta txoma nhas irmons pa ben fika la komu tistimunha ma N ka ta da kadera propi. Mo, ma, mas é pe, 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 pe ten, é pe ten un simana e ta bazou. Un simana bazou. Un semana nton e ta moka se mãe nton. É, claro, un simana ta bazou. Un semana nton e ta moka se mãe nton. Pamodi abo bu fla pe da na cadeira é un bes é pa fika kuza sta bom. Abo nton é tem fika un semana ta ta moka nton. Porra, pensa mi mudjer aqui. Agora, vou sair aquele coisa, rapaz, aquele toque es bens lá. Bu cai na de pé fidere, me vira tá rebenta, rapaz, cadeira, e dar fama. Ok, Pancho. Yeah. Pancho. Então é bom, então é bom, não fica pobre, não, minha mãe. Não, minha Como é bom, pa aquele aí. como é bom, como é bom, como é bom, bucaré, bucareira para Nelson Semedo, nem para Renato Sanches, pa bilhons, pa 20, pa 25 bilhon, bucaré, minha mãe, então é bom, não, para ficar pobre. E, nha mano, com, conforta, ouça uma coisa, conforta com pobreza. Eu não, claro. Só conforta com pobreza. José, você mantém foto com, com Renato Sancho, com, com o Nelson Semedo? Era naquele dia que eles querem arrebentar a carreira, mas vou, vou fez perto. E, não, não. Agora, agora Renato Sancho que, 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 que fla, porra, que está indo com o brother. E fla, oh, brother, olha, olha o punk, olha o punk lá, olha o punk. Brother, achou um punk. Você, você não fala com, com o Renato Sancho? É o Renato Sancho. A mim nunca conheceu ele, man. Brother, se companheiro está dentro com ele que vai falar. Exatamente, Denilson. Denilson, Leni Denilson, dinheiro tem força, bu tem razão. N ta dau 100% razão. Dinheiro tem força ti dimas. Ami se pa tudo bens di CR7 pa N da cadeira, nha irmão, dexa-m fla-u, dinheiro tem força. N ta, N ta ba doutor, N ta faze tudo ki N ten pa ta faze. Nha mano, bo sabe kuse ki N ta fala, pa N da un cadeira. Pô, será nha querer um bem fica milionário? Ou que eu sou doente, moço. Fica esperto, minha mano. Pensa mim tem, fica ali também manipula alguém que queira saber que entra querer um bem fica milionário. A boa próprio botarava. A mim tá falando coisa claro. Um poder dar próprio, um poder morre. Para morrer é uma coisa que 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 pá, nunca sabe, um pode morrer. José, boca sabe. Sério, não, sério, pode morrer. E para minhas fãs, para minhas fãs não tá morre, pode. E tio dinheiro que entraram, não tá, não tá fazer tudo por tudo para não conseguir fazer cara, para não dar tudo que era. Ó, quem dar, não tá, não tá, não tá, não tá fica traumatizado. Então, ó, quem cá cusa, não tá bem, se sabe minhas fãs, não tá minhas fãs tudo, cada um 5 milhões de euros. Só pa kumesa, só pa kumesa, dipôs nu ta ba ta faze vida, pô, N ka ta sta dretu psikolójikamenti, bu sabe kela? Klaru ke la N sabe, klaru. Imajina nunka bu ka toma na furu, dipôs ta toma na furu, kela é ka bon. Pa, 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 ki bu kustuma da kadera? Nunka, nunka, nunka. Então, então Nunka. agora, agora. Mi, a mi, mi, yo, yo, a mi, a minha moral é mulher. Não. Não gosta de mulher. Ah, sim, mas pá, que canta era menino, sim, que as brincadeiras assim, com o primo, com Não, o tem primo, que ela, tanto me era menino. Pá, que conseguia saber era feio, ó. A boca tinha mulher. Não, claro, me é feio, me que ela sempre me é feio, ainda, tinda me é feio. E aqui não é feio, mas gosta. Olha, sempre falo com Sabe vocês. que com fama tá safa, minha mano. Não preocupa. Eu gosto. José, já fama tá tá safa. Eu gosto de ministra arma curtiu. Eu vou aquele cadeirona que estava na buraco, que está. Está ali, está ali. Mas depois pediu para cá, mas não, ele tá, não, mano, está lenta também, está lenta. Pô, Tá tudo que o corpo, tudo que o corpo ele serve. É claro, mo, José. Mo, eu tenho um corpo. Eu tenho uma cintura. Eu tenho só cintura. Cinturita, aquele outro só cadeira. José, tem um. Punk, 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 coisa agora. Não, mas vou também. Ele será Portugal, não? E sta na Portugal, ta mora perto Abo, Pedrinho. abo, abo, abo modi ki bo ta xona si ki ki bu ta dexa kila pi ta gravau pa bu ba casa mudjer, kes kuza li. Abo kila pi também, bu ko é claro me me vez Txô, kila também. pi é omi mas machu pa pila di Merka é kila pi. Chupa, chupa se ba. É fazi pe manda se ba. Pera, não Se busca ba kila pi. foi. Meninas, manda kila pi lá aí. Não, Todo mundo, abo bu kila tem ele pi. bloqueado, né? Ah, Bu, não, bu ka tem bloqueia kila pi não. bloqueado, Panki. Então, ka bloqueia não. Kila pi é omi mas machu pa pila ki ten é ki senhor ku pila pila. Yeah. Meninas, Yeah. manda kila pi lá aí. Yeah. Kila pi, Weli José. Yeah, pamodi Kila pi. Não, olha, Chapéu, ele não fala, mas amigo fala de privado, nunca pode pôr na live. Kila pi! Amanhã pô kila pi na kila kila Yo, tra kila Kila pi, sim. Mostra kila. Kila é maior chupa pila que temos. Yeah, kila, vou Panki, falar panki. de pila, né, mano? A mim chupa pila, panki, eu vou a mim da chupa pila. Yeah, kila. Chupa Kila pi, eu pila, vou falar sim. de Portugal, eu vou falar de Chupa Portugal, não. pila, sim. Yeah, é mim, é Yeah. mim, é mim. Maior Panki, Kila pi, fala, ó, panki. logo, manhã não fala privado. Pamodi, bu tem que trazer moral, Alexandre, tá fiz de avanço, amigo, tá brinca com a vida. Já pô na minha live, com um monte de gente. Manhã bu tem que mandar minha moral, kila pi. Pamodi, eu vou falar, eu vou carregar dinheiro. Não é que Cadê Não, problema? não, Cadê não. problema? É, já me avisou, já me avisou, pera, que tem problema não. é chupa de chupa pila de seba. Você tá print. Não, não, não. Qual é o nome desse negócio? Kila pi, Pai, já tá yeah. print. Para morrer flora boi homem, carregado. É que assim, Mas vai não tá ter falando dinheiro. privado, falando que é moral. Chupa Kila pila. pi, não é brincadeira não, mano. Zé, o teu cume tem que também, tu por mão teu cume também. Tá vendo? Verdade, Então, verdade. Kila pi, para morrer que Yeah. vai filma, panque, tá, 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 fazer se atividade, né, mano? Yeah. Yeah, bom, bom panki toda hora, aquilo, dá dinheiro pra, pra chupa puta, dá dinheiro pra Toca moca, dá sim. dinheiro pra moca. Toca assim. Toca Pá, você assim. conta mentira, pá, você conta Toca mentira. assim. Kila, yoli. Kila, yo, kila que tanque no tira, kila que flan. Quando E eu não toma, respondi. toma brasileiras. E flan tinha gana com o PP pai brasileira, bateu uma Ai. brasileira e fazendo que ela diz. E flan tinha gana, e flan nunca me comi, me, me comi brasileira. Pá, caminhão, com essa, com essa mesma Jorginho. piana logo, por franco. Jorginho, bota comenta mais um nome de boa camisa ali, bota bloqueou a vida. Não, Isso panki. É que, espera, espera, é bloqueou agora, filho. Ali para o caralho, entrou o comentário ali, na moça candorza. Desaparece ali. Eu tenho um comentário de boli ali. Jorginho é muito falso. E a Jorginho Jorginho é falso, mo. Ele, ele tá querendo fazer publicidade, pega, pega, que o se capou ele lá. Tira Sim, aqui, Jorginho é como é que eu falo? Ele tá chupa ali, tá chupa ali, é muito chupador. Já bloqueei ele. Ah, já pro caralho. Mas, panki, panki. Kila pi Panki, é humilde, kila pi. Abo é humilde. Abo é humilde. Agora eu falo, agora eu falo, você fala, chupa pila. Para. Panki, como é que fala para Para, qualquer coisa chupa na, pila, na Facebook? Chupa pila de sebamo. Você me faz que vira e manda sebaya. Hã? Não, Vou fazer não, uma gamana, gamana sebamo, gamana sebanada. sim. Pai, Eu fico tá Que a chupando. mim que me se Panki, mim que me se sebana nada, que você vai ter me entender mesmo. Não, para quem tô com tá chupa pila, se me faz que vira e manda seba até hora, menina. Menina, Gamana seba burro, mo. Bu manda Gamana seba sim. se me impor. Bu A mim manda põe, sim, põe na, põe na Tá Insta. que eu vou que parse, vou que parse, para chupa seba pila, para seba, para seba purita, para puri se toma, aquilo é boss, aquilo aquilo aquilo. Você vai, você é chulo. Yeah. Amigo, você vai, você vai te chulamos. Então mora bem, pegar Ah, companheiro. menino. Eu Ok, falei, Panki. Panki, ok, Panki, conta a verdade. Kila pi, Panki, só kila fala, pi, só fala. kila pi parse para seba gosta dele. Para para seba gosta de kila pi. Ou Panki, kila só pi, fala, só ele fala, só fala. Não, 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 mano. Kila Pi, Kila Pi, ele, deixa eu falar, ele, por exemplo, ele que tá papeteu, mano. Tá Não, papeteu, mo ele, por kila exemplo, pi furini, José, algo com kila pi tá noia, mo. É que tá mandou nada, mo kila pi é mais furiro que eu é tá. catamanga. Kila Pi, Ele tá Kila Pi, mandou como? Kila Pi. Yeah, yeah. Manhã, buca tramorando, tá bloqueou a vida. Sim. É, é que tá mandando não. Cata com você. Manhã, Zé cá, 50 euros, 50 dólares, né? E boy, é que Não, tá mandando. não, 250 euros. Se buca manda 250 euros, tá bloqueou a vida. Miki Pô. Anda bem a mesmo, a mim que somos cabo, porra. Ah, ok. Ya boy, ok, é que tá fala, mandando. por Ya boy, favor. é Ele que é tá um mandando. racha carreira. assim. Boa. Ya boy, kila pi pila. Ele acabou nem 250 euros. Ele, ele quer ter dinheiro, ele é cachorro. Ele quer. E ka ten nada, nha mano. Dexa pa la. Dja bo é ka toma kila Nha mano, abo, ami, ami tene mudjer, ke mudjer ta mandan 300, 400 dólar, e el igual ka tra pa brabu, e ka ten nin 250 dólar. É porra ke ta bai. Minis, ka nhos sigil. Tudu nhas fãs, nhos ba denunsia si konta. Tudu nhas fãs. Nhos ba denunsia si konta. Nhos denunsia konta kila pi. Panki ki ganha. Panki ten razon. E, kila pi. Panki, Mos, pon pensa bu vida ki bu ganha, pita. No, mo, ele si, e ka ta do no, mo, e ka ta do no, José, e ka ta menso. Kila pi, e ka se rapaz, e kel outro rapaz humilde. Ka ten nada pa mokal. E fla, e fla, e kre pa mokal pa 250 dólar, oi. E, ele ta E fla, ah, se mi ka ta mokal. Kila pi, bu gosta pa mokal no foro, ke? Ah, vamos. Ai. Kila pi, tá, nha mano, kila pi igual. Eh, papai, hoje não fazer bom live, mano, credo. Pera um aquele que não pode pôr igual, pera não põe. Sou mulher, pai. Mostras, só mostras que é fã de punk, principalmente que está na Portugal, aquele que teve corpo bonito, se você quer bem brinca com nós um bocadinho. Bem. A mim fla punk, menino, fla punk para fazer live de tarde, mas punk Panki staba na ses nos otus kuza ka faze live. Nton, vai la. I nhos ten ki ta aproveita gosi di live di José, pamodi mi nta kre oja live di Panki, pabia kel minina tanbe bes tenta, ma Panki ka sabi leba kel minina uma fixi. I dama, faze pididu bu entra li, mi nbrinka uma sabi, ko preokupa nau, si bu ka ten omi nu ta brinka sabi. Entende? Oki ma Portugal, mi ku Panki nu ta poi uma fixi. Mi dis, Johnny, Mi na Portugal ka preokupa, na Portugal N tene moral na monti kapa, na na Quinta Princesa gosi sta mas fraku. Sta mas fraku, mas ami, ya, nhas irmons di Quinta, ami ten ki ser realista. N ba Quinta N fika tristi. N ba, N ba Monti Kapa, N fika, N sta sabi. Monti Kapa é Rui, abo ta kau ka sta na Quinta mas, rapaz, ha? Rapaz di Monti Kapa é humilde, Monti Kapa. Porra. Nha mano, bo Monti Kapa, Monti Kapa é sima, é sima Brasil, sima favela. Ah, Monti Kapa ah, Monti Kapa é brabo e fixe, sabe? Kes... Ami gosi, N ta passa na, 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 na quinta, só pa um aquele que está lá, pode. Mi cada vez que N ta ba quinta, N ka ta quase ninguém. Então, N ta bai pa mara nhas irmãos. Abraço, mas rapaz também tudo migrado. Então, ami é direto, ami gosta muito de capa, nha mano. Ka tem O, A, ka tem B. É monte de capa direto. Sabe, mo cre. É. Mulheres que foi dentro do monte de Caparica. A minha baila, mo mi baila passa sabe, José. Mo mi baila. Mostra, nhos tudo de Monte Capa, ta manda nhos um abraço, nhos tudo mulher de lá, tudo rapaz também, principalmente bo nha mano, que dan aquele neto ali. Obrigado, nha irmão. Abraço pa bo, nós sta junto, sempre, sempre, nta Portugal col sempre, ok ba e, e kuza nta ba tchau lá na bu bar. É a próxima vez ki ma Portugal, nta ba mas fixe, nta ba ku nhas irmão, nu ta bai tudo mas fixe pa bu bar, nu ta faze tarde tudo lá. Próprio polícia, justiça de Portugal, nhos tem ki ta respeta, nhos tem ki ta respeta bairros mas txeu. Pamodi nhos nhos ta buska merda na bairro pa nhos leba pa média di di kuza di política. Ba ta komprende? Pamodi bairro ka ten nada a ver ku política. Bairro sta la pa mai ku pai ta labanta ta trabadju, fidjus ta fase ses vida, mas ses vida diariamenti. Keni ki ka tevi sorti ku skola, es ka sta mata ningen, es ta fase ses vida diariamenti. Justisa na Portugal ki é muito mau. Mas eu, quando estiver em Portugal, mas é, o problema é que a voz em Portugal não tem, não tem, não tem, não tem poder. E, e, e na Portugal, nunca sabe mo ki bu ten ki ta anda pa bu proteje bu próprio kabesa, pamodi polícia ta abusa di poder. Nton abo bu ka sabe modi ki bu ta difende bu próprio kabesa. É kel ki é problema na Portugal. É, é triste, é lamentável dizer isso, mas em Portugal quem tem a farda não respeita o trabalho. Porque vocês têm que ver que a pessoa que vive num bairro social devia, deveria ter mais regalias. Porque quem mora no bairro social passa por muitas coisas que vocês não passam. Que vocês não passam, mas vocês não ligam. Meninos, nós temos que tá, dar mais valor na bairro social. Para morrer nós mãe com nós pai trabalha lá todo tempo. Aquela ya, aquela ya. Minha fala para nós que estamos na bairro social em Portugal, nós mãe com nós pai trabalha todo tempo. E nós que é jogador, ou que era que que era, é de bairro que nós saia. Mas só que nós não de bairro, nós esquece quem é que está na bairro. É feio coisa que nós está fazendo, nós rapaz, tudo jogador. A mim que tá pedindo para nós ninguém nada. Mais ou menos nós podia pôr justiça dentro do nosso bairro. Justiça. Nós está bem, nós está paga polícia, advogado, nós está olha, a mim sai daquele bairro lá, que nós deixa a polícia solta, que nós deixa a polícia mata lá. Polícia te respeita, alguém. A mim, a mim filho de Arlindo Cardoso Mendes, a mim é um homem que tem voz no Portugal. A mim polícia te fala, começa respeitando. Entende? Então, jogador também é respeitado. Prinsipalmenti nhos ki ta paga txeu inpostu. É so pa nhos fla, Ami N sta di kel bairu la. Ka nhos ta bai la faze merda, fala ku bus amigus, memu si N ten ki ta da un moral, pamodi prontu, mundu si ki ta anda. Mo a mo dadu, ten algen ki ka ta toma. Mas si e toma, dexa toma, e ta ba fase trabadju. Nhos te, nhos. Rapaz cabo-verdiano jogador é nhos ki mata tudo cabo-verdiano coitado pamodi nhos ka envolve nhos ka invisti na bairro pa nhos protege nhos proprio bairro nhos tudo jogador profissional cabo-verdiano é nhos ki mata cabo-verdiano é nhos Pamodi nhos poi pulísia tudu ku raiva, ku frustrason, nhos poi pulísia tudu ku ódiu, pulísia ta anda na rua, ta oi kualker pretu ta baza na ku, pamodi nhos ta anda ku ganda karon, es ka pode para nhos. É tudu trokadu di jogador ki ki txeu pobri ta matadu na Purtugal. Mas kela Txeu algen ka ta kre sabe. Bu sta pamodi? Pamodi jugador es kre pega so mudjeris na redi sosial ku konta falsu o paga mudjer ku konta falsu o enton i paga mudjer saku Louis Vuitton, Gucci, paga mudjer pa mudjer fika kaladu pa mudjer ka fala se verdadi di ses kaza. Ka nos Iludi ku vida nau. Ami N ka ta fala tudu verdadi di vida. Ami é un tipu di omi ki ora ki N ba Purtugal, ora ki N ba kualker kau, N ta kala pamodi sertu kuza ka ta faladu. Pamodi si bu fala, es ta matau propi. Ba ta ntende? Nton, N oji N ta ponta dedu pa tudu jugador, pa tudu artistas ki ganha dinheru ku povu kabuverdianu ki nhos kumi riba di povu kabuverdianu ki nhos kumi nhos so nhos devia trabadja mas ku kamara ku kamara ku pulisia ku stadu pa nhos difendi kauza di tudu bairu ki ta pasa mal abo nhos ignora nhos propi irmon sima gosi ta ben ignora nhos tanbe nhos pasa un bo noiti ti manhan.